Ta sjun Salmo 61, ja' smuk'ul ko'tan te kanantayel yu'un Dios. Jich ya yal te sjun Diose: Dios ku'un, aybon awa'iy kaw yu'un xk'uxul te jwokole, ich'bon ta wenta jk'op te ya jk'oponate, k'alal to ta mero xujk' lum k'inal ya jk'oponat, melel ya xpejk'ajix ya ka'iy te ko'tane. Koltayawon, ak'awon ta toyol tontikil. Melel ja'at te anjibalat ku'une. Jichat bit'il buen tulan toyol ts'ajk te ya skoltayon ta sk'ab te jkontroe. Ya jk'an ya xnainon ta a'naj spisil ora. Kanantaybilon awu'un te ta ye'tal axik' k'oem. Ja'at Dios ku'un, awayoj te bila kaloj ta atojole. La awak'bonix te bila ya xk'ot ta jwenta sok te mach'atik yich'oj jba ta muk' te abile. Ak'beya najt xkuxlejal te muk' ajwalile, ak'a kuxinuk bayal k'aal sok bayal ja'wil, ak'a mantalajuk spisil ora sok te abeندicione. Kanantaya sok te xk'uxul awo'tan te bit'il jun awo'tan ta stojole. Jich me ya kalbat yutsil ak'oplal spisil ora, ya me kak' k'otuk ta pasel ta swenta jujun k'aal te bila kaloj ta atojole. Dios ya yak'bet bendición yu'un te xch'ul k'ope.